بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا يأتي بالحسنات إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان لتذكار مولد سيد الإنس والجان. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومحبيه والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى آخر الزمان. أما بعد فأقول سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واهدنا والمسلمين إلى الصراط المستقيم بجاه النبي والآل والأصحاب وجميع مشايخنا آمين. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال جل جلاله: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من عظم مولدي كنت شفيعا له يوم القيامة. ومن أنفق درهما في مولدي فكأنما أنفق جبلا من ذهب في سبيل الله تعالى. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: أدبوا أولادكم على 3 خصال: حب نبيكم وحب أهل بيته وتلاوة القرآن. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Yang ulun hormati para habaib, para alim ulama, guru-guru agama dan tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus guru kita Guru Haji Muhammad Farid Miski, dan yang ulun hormati bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Terima kasih ulun ucapkan kepada pembawa acara dan panitia penyelenggara yang telah mengundang kita bersama, wabil khusus mengundang diri ulun untuk dapat berhadir pada malam hari ini dalam rangka memperingati hari besar Islam, maulidnya junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam
yang diadakan di Musalla Irsyadul Ibad ini, maka dalam hal ini ulun banyak-banyak mengucapkan ribuan terima kasih. Jazakumullahu khairan katsira. Mudah-mudahan dengan perayaan Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam pada malam hari ini, Allah Subhanahu wa taala mencurahkan rahmatnya kepada kita semua, dan mudah-mudahan segala dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu pula dosa dua ibu bapa kita, guru-guru kita, keluarga kita, dan seluruh muslimin dan muslimat diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita semua mendapatkan keselamatan, keafiatan fid dini wad dunya wal akhirah, dan mudah-mudahan kita menjadikan orang yang hidup beriman, mati beriman, sempurna husnul khatimah. Akhir umur kita dapat mengatakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dan mudah-mudahan kita semua mendapatkan barakah dan syafaatul uzma dari junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin Allahumma amin. Marilah kita selalu mengucapkan alhamdulillah wa syukurillah, karena dengan rahmat Allah, anugerah Allah, taufik dan hidayah daripada Allah, dan diberikannya pula kita kesehatan, keafiatan, panjang umur, sehingga kita kembali dapat merayakan, membesarkan, mengagungkan peristiwa maulidnya junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya salawat dan salam tak lupa kita haturkan keharibaan junjungan kita, kekasih kita, ikutan kita, dan orang yang bakal memberi syafaat kepada kita, yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu pula kepada keluarganya, para sahabatnya, istri-istrinya, zuriatnya, ahli baitnya, dan orang-orang yang mencintainya, serta orang-orang yang selalu mengikuti jejak langkahnya dari dulu, sekarang, hingga akhir zaman. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat Majlis Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam yang ulun hormati dan yang ulun muliakan. Tadi sudah sama-sama kita membacakan dan mendengarkan pembacaan Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam yang disebut Simtud Durar atau Maulid Al-Habsyi, yang dikarang oleh Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Kemudian dilanjutkan dengan pembacaan beberapa ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim, yang semuanya itu tentunya kita yang membaca ataupun yang mendengar insya Allah diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan mendapatkan rahmat kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan moga-moga kita mendapat syafaatnya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Adapun sambungannya ini, nah mungkin ulun kada kawa balawas-lawas. Kenapa kada balawas-lawas? Kalau bina nasinya dingin, ya nang? Kada nyaman dimakan nasi dingin. Nah, penting kita mahabbah, cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baharaan kita kena takumpul lawan sidin. Ujar sidin, yuhsyarul mar'u ma'aman ahabba. Akan dikumpulkan seseorang itu bersama-sama orang yang ia cintai. Mudahan kita kena bersama Rasulullah, walaupun hanya melewat mimpi dahulu. Mimpi dulu, anyar kena langsung melihat sidinnya, kayak apa sidinnya.
Rasulullah tuh orangnya putih bercampur kemerah-merahan. Abyadul launi musyarraban bihumrah. Rasulullah tuh putih. Kadamun putih sipit itu Cina. Hidung sidin Rasulullah mancung. Semunyaan Nabi itu pasti semunyaan baik rupa. Nabi Allah Adam alaihissalam, anak sidin Nabi Allah Syis alaihissalam, turun kepada Nabi Allah Nuh. Semunyaan langkar-langkar. Allah lakinya anu Lesti Kejora. Rizky apa ngarannya nang? Rizky Beliar kah? Oh Bilar kah? Kada ada napa-napanya si Rizky ini toh Bilar ini toh dibandingkan dengan para nabi. Apalagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Syekh Muhammad Sa'id Al-Busiri di dalam burdahnya, faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wa la karami wa kulluhum min rasulillahi multamisun غرفا من البحر أو رشفا من الديام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خلق كلهم. Apalagi sambungannya. Nah, bersolawat kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqan nabiyina, ma'atasi melebihi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nabiyyin, akan seluruh nabi-nabi. Kemuliaan, mukjizat, keistimewaan seluruh nabi ada di dalam dirinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau Nabi Allah Isa alaihi salam menghidupkan orang mati, mukjizat Rasulullah pun bisa menghidupkan orang yang mati. Anak Sayyiduna Jabir bin Abdullah mati, dengan mukjizat Rasulullah dia hidup kembali. Ini mukjizat bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa kuat gencang, sekali tampar aja orang kaum Kipti mati belaluan, alahan pada tamparan Mike Tyson. Ditampar Nabi Musa mati. Rasulullah pang lebih kuat daripada Nabi Allah Musa alaihi salam. Nabi Allah Daud alaihi salam, apa kabar? Suaranya sangat merdu. Burung nang tarabang tamandak mendengar Nabi Daud membaca Zabur. Nabi Daud separuhnya aja dari suaranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Allah Yusuf alaihi salam, kayak apa kabar Siti Zulaikha dan kawan-kawan? Acah kepala melihat Nabi Allah Yusuf, bahkan tatatak tangan. Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasya lillahi ma hadza bashara in hadza illa malakun karim. Tatkala melihat mereka itu perempuan-perempuan, kakawanannya Nabi Allah, kakawanannya Siti Zulaikha alaihassalam, melihat Nabi Allah Yusuf tatkala keluar dan dijulungi lading beserta limau atau bawang, satu riwayat
Maka setelah melihat Nabi Allah Yusuf alaihissalam keluar kamar, sakalinya bebinian nang meiris limau tadi tatatak panggal tangannya nengai belaluan badarahan kada merasa kabungasan lawan Nabi Allah Yusuf alaihis salam. Dan munikam bisa kalau melihat bini-bini tahan tuk tiang lestrek sumbalit berjalan mau bungasnya aja siapa itu aja anak siapa itu rambutnya kuning habang jar ya bener gobang ya kalau anak siapa itu anak orang nah jagalah putra putri kita supaya dia menutup aurat amun bebuka rambut tuh menutup aurat lah kede itu ngarannya membuka aurat. Nah, bahari kita di Martapurane jarang orang nang membuka aurat. Tahun 70, 80, 90 pasti babiniannya berjilbab, pasti babiniannya menutup aurat. Dan kadada bahari itu babinian nang basalawar lopes basalawar lapis babaju kaos kantat amun balevis babaju kaos itu pakaian laki lah. Kalau babinian jangan pakaian seperti itu jangan. Mbah apa guru jar? Buangnya selawarnya julung bariakan kayak lelakiannya kalau. Nah, ada boleh man tasyabbaha biqaumin bahwa minhum ya Rasulullah. Siapa menyerupai pakaian satu kaum maka ia termasuk dari mereka itu. Kalau orang non muslim, orang Kristen inya babiniannya selawar panjang, kada bajilbab, baju kaos, biar inya kita orang Islam bujur-bujur tutuplah aurat. Aurat laki-laki sebukuan, aurat laki-laki antara pusat dan lintuhun, aurat perempuan sebukuan awak kecuali muha dan kedua telapak tangan. Tuh kalau bahkan ada nang kaul nang kuat pulang sebukuan lalu di luar sembahyang. Iya nang bercadar teh ya Allah. Atau apa masker? Itu bagus juga masker. Cuma ini ampihan sudah masker ya Allah, dulak sudah masker. Rasa menjuliak sudah. Cuma ini nih kasihan aja bang pemerintah nih ya Allah, belum dicabut lagi darurat pandemi COVID-19. Walaupun presiden sudah mengumumkan silahkan acaraan apa-apa, tapi apabila ruangan tertutup bermasker, ruangan terbuka biar kada bermasker. Nah, ya, lamah jopang hukum sudah pinanya Allah. Nah, cuma baluman dicabut lagi. Belum dicabut lagi. Cuma yang penting kita kawa merayakan Maulidir Rasul sallallahu alaihi kawa acara bepenganten. Kawa jauh mendahulu kurang lebih 2 tahun yang lewat ya ngalih bener bepengantenan. Maka lelakiannya sudah ya. Handak benar sudah. Kasihan aja bang ya Allah. Cuman yang penting nikahan sama aja biar orang sedikit 4 berlima yang penting qabil tu nikah haha wa tazwijaha bil mahril mazkur ulun terima menikahinya dan mengawininya si Anu bin si Anu dengan mahar yang sudah disebutkan itu tadi. Saksinya ada 2 ikung, wali nikahnya ada, ya sudah. Nah, siapa tadi? Rupa Nabi kita Allah Nabi Allah Yusuf alaihis salam.
dan bersifat pemurahnya. Model Nabi Allah Ibrahim alaihissalam ini disebut Abu Dhifan, seorang ayah nang ketujuh memuliakan tamu. Sidin kada mau tamu tuh mesti makan di rumah Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Nabi kita bang sallallahu alaihi wasallam pun harta beliau habis-habisan disodakohakan beliau, baik itu untuk peperangan maupun untuk fakir miskin. Bilanya ada orang ke rumah, Rasulullah pasti ada nang dibariakan sidin. Walaupun makan kurma, kurma tetap sidin bersodakoh. Nah, ini Rasulullah luar biasa pemurahnya, luar biasa akhlakul karimahnya Rasulullah. Maka ujar sidin, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Hanya saja aku diutus untuk menyempurnakan budi pekerti yang luhur, budi pekerti yang mulia. Nah, ini dengan dakwahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang bahayanya zaman jahiliyah, anak bini-bini dikubur hidup-hidup, baharita anak bini-bini dikubur hidup-hidup. Dengan kedatangan Rasulullah SAW, kadada lagi anak bini-bini dipatak hidup-hidup. Kenapa jadi dipatak hidup-hidup anak bini-bini? Sebab dianggap anak bini-bini ini ujar zaman jahiliyah menyusahkan. Lemah bebinian tuh kada bisa bercari, kada bisa berusaha. Nah, amun kita bisi anak bini-bini jangan sampai zaman jahili, jangan. Gembirakan hati kita walau anak bini-bini. Ujar Quran menyebutkan walaysa zakaru kal unsa. Siti Maryam walaupun bini-bini tapi kada sama lawan lalakian nang lain. Nya babinian tuh gin nange ada jua nang jadi wali. Siapa? Lu Siti Maryam jadi wali. Kekasih Allah. Siti Asiyah jadi wali. Banyak aja babinian nang menjadi kekasih Allah. Cuma mun jadi nabi kadada am bini-bini. Adalah. Nah kadada. Kalau secara umum orang nang beriman nang bertakwa itu adalah walinya Allah Subhanahu wa taala. Dalilnya di Quran, in auliya'uhu illal muttaqun. Tidaklah wali-walinya Allah itu kecuali orang-orang yang bertakwa. Mudahan kita seberataan menjadi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa itu takwa? Melaksanakan perintah-perintah Allah, menjauhi larangan-larangan Allah. Saban Jumat khotib rajinnya Allah. Marilah kita meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah dan Rasul menyuruh kita di antaranya firman Allah Ta'ala, wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ujar Tuhan, siapa mentaati Allah dan Rasulnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka sesungguhnya dia mendapat keberuntungan yang bersangatan besar. Mau untung, taati Allah dan Rasulullah. Sidin menyuruh kita sholat 5 waktu, ayo laksanakan. Sidin melarang kita durhaka kepada 2 ibu bapak, ayo laksanakan. Jangan sampai kita durhaka kepada 2 ibu bapak. Kita disuruh berbakti kepada 2 ibu bapak.
Di akhir zaman gara-gara kada dapat warisan akhirnya membunuh kepada orang tuanya sendiri. Nah, itu ngarannya terlalu cinta dengan harta dunia. Orang dunia itu jangan tapi dicintai di dalam hati. Sebab sesuatu itu pasti akan binasa, pasti akan hancur. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Sesuatu apapun nang di sisi Allah itu kekal. Nang di sisi kita binasa. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Sedangkan Al-Quran menyuruhkan walal akhiratu khairul laka minal ula. Sungguh akhirat itu lebih baik daripada dunia. Ikam kananakan baju ikam nang umur 2 tahun tadi adalah wahine hancur. Sandal sepatu ikam bang adalah kada ada lagi hancur. Handphone ikam bang nang dahulu adalah kada ada rusak. Rusak apa nang dicintai? Nang bisa rusak, nang bisa nang kekal itu napa nang kekal itu Allah Subhanahu. Nang kada hancur di kubur tu para anbiya wal mursalin, kada hancur. Itu nang kita cintai, mahabbatullah di dalam hati, mahabbatur rasul di dalam hati, mahabbatus solihin, cinta kepada orang-orang itu. Mudahan di hati kita jangan cinta kepada dunia nang berlebihan lah, nang jangan. Baulun ketujuh guru duit jar, bujur aja, tapi jangan limpah. Sampai guring-guring duit dibawa di kontong. Itu limpat ngarannya cintanya ya Allah. Mbak di mana andaknya dunia duit, di mana andakannya? Di dalam selepe atau di dalam lemari atau orang bahari di dalam peti besi basajar. Nah, jadi jangan sampai di hati. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani disebut orang masalah dunia. Su'ila Syekh Abdul Qadir Al-Jilani anid dunia, dari masalah dunia. Ujar sidin qala akhrijha min qalbik ila yadik. Keluarkan cinta lawan dunia itu dari hati engkau ila yadika kepada tangan engkau. Dunia itu andak di tangan, jangan di dalam hati. Di tangan aja. Jadi mun di tangan aja napa nyaman. Nukar napa nyaman di tangan aja lagi nah. Jangan di sini. Di sini mahaur kita kena sembahyang. Mahaur kita beribadah. Sedang-sedang aja cinta lawan dunia, sedang-sedang aja. Jadi arwah guru sekumpul jangan tapi cinta lawan dunia. Napa ada dunia ini? Jangan mahabbat nehe. Ke India kalau mahabbat nehe nang bubuan tuan takur ya Allah. India. Jangan terlalu cinta lawan dunia. Kita cinta akhirat. Awal akhirat adalah alam kubur. Itu awal akhirat ngarannya. Walaupun baluman
dalam surga balum kita, betimbang balum, bahisab balum. Ya Allah, ini anyar kubur ini transit banaraja, tempat persinggahan kita menuju negeri akhirat. Di alam barzah inilah, di alam kubur inilah nang dipertanggungjawabkan selama kita hidup ini. Dari kita lahir sampai berapa umur kita? 60, 70 misalnya umur kita, atau 100 tahun misalnya umur kita. Ikam hokonlah 100 tahun. Jadi datu Badatu kalampayan bang 105. Sidin mengaji nuntut ilmu di Makkah lebih daripada 30 tahun. Nah, umur Sidin mengaji misalnya umur 30 juga, 30 tambah 30 berapa? 60. Lalu bulik berarti berdakwah kurang lebih daripada 40 tahun. Guru sekumpul bang berdakwah lebih daripada 40 tahun. Misalnya umur 20 Sidin jadi guru berdakwah, umur Sidin meninggal misalnya 65. Nah, ya kalau berapa tak? 45 berdakwah. Nabi kita Muhammad SAW berdakwah berapa tahun? 13 tahun di kota Makkah, 10 tahun di kota Madinah. Sempurna agama Islam. Melajari tauhid Sidin, melajari fikih Sidin, melajari adab Sidin, melajari akhlak sempurna barataan. Amun Al-Quranul Karim Sidin hafal Nabi kita. Al-Quran sebagian tuh Sidin hafal. Padahal Rasulullah disebut orang yang ummi, tidak bisa menulis, tidak bisa membaca tulisan. Cuma kita jangan menurutilah. Kalau bisa membaca, kalau bisa nurut Nabi jar. Bah bungol nang Nabi orang nang istimewa. Nah, kenapa jadi Nabi kada bisa menulis? Hikmahnya supaya apa? Al-Quran yang diturunkan kepada Rasulullah SAW bukan karangan Nabi kita, tetapi wahyu daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khabar berita dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, melewat malaikat Jibril alaihi salam ataupun melewat mimpi. Itu Al-Quranul Karim. Inilah mukjizat Rasulullah yang paling besar sampai sekarang, sampai hari kiamat. Oleh sebab itu ujar Rasulullah, didiklah oleh kamu anak-anak kamu 3 perkara. Hubbi nabiyikum, cinta nabi kamu. Alhamdulillah kita cinta kepada nabi. Ketujuh, bersolawat kepada nabi. Ketujuh, mengikuti akhlak nabi sallallahu alaihi. Kemudian wa hubbi ahli baitih, cintai ahli bait Rasulullah, zuriat Rasulullah. Walaupun anak Rasulullah jumlahnya 7 orang, ya kah? Mulai yang pertama Qasim, kemudian ada yang pengaran Abdullah atau disebut Thayyib atau Tahir, ini nang lalakiannya. Ada yang pengaran Ibrahim, Maria daripada Mariatul Qibtiyah. Kemudian anak Nabi nang perempuan ada nang pengaran Zainab, ada nang pengaran Ruqayyah, ada nang pengaran Ummi Kulsum. Lain Ummi Kulsum nang orang Mesir itu lain. Itu umat Rasulullah, bukan menuruti anak Nabi Ummi Kulsum nang suaranya luar biasa. Nah, Ummi Kulsum luar biasa. Kemudian nang terakhir anak nang paling bungsu yaitu As-Sayyidah Fatimah, yang disebut bahasa kita Siti Fatimah. Nah, ini putri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Punya anak diantaranya
nang panjang umur ada dua, disebut Hasan wal Husain. Nah, dari Hasan dan Husain inilah terus menerus sampai sekarang para habaib, para syarifah ini nang dari zuriat Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Ya, nang disebut habib, syarifah atau ipah. Orang kita di Jabang ipah tapi kada habib. Siapa ngarannya? Muzdalifah. Nah, atau Hanifah ngarannya ipah juga di kiau, tapi lain ipah zuriat Rasulullah. Tapi ujar habar ini kawa juga mun hendak jadi habib. Azmat Khan jar. Dapat sertifikat bayar dulu 2 juta jar. Kalau iso hendak jadi habib iso. Yalah. Apa hendak? Hah? Bahayalah. Mun ikam bagus al juga alkohol. Atau nang ada angkanya almanak. Ya Allah. Kada usaha sorong kada habib bapadah kada usaha. Sorong kada zuriat datu kalampayan bapadah zuriat datu kalampayan. Jangan. Amun kita habib, mun kita zuriat datu kalampayan dasar bujur, ya sudah. Insyaallah alhaqna bihim dzurriyyatahum. Ujar Tuhan, kena kami kumpulkan dengan mereka itu orang nang mulia nang tinggi-tinggi itu dzurriyyatahum, akan zuriat mereka itu. Inya ke itu kalau datu kita telah mulia, ya kah? Lalu zuriat nang di bawah ini orang biasa. Nah, nang mulia itu sakit hati kalau anak cucunya itu masuk ke dalam neraka. Sedih. Kan sedih. Lalu disebut alhaqna bihim dzurriyyatahum. Datu kita alim sorong kada supan. Datu sorong pemurah sorong apik supan. Ya Allah, kada usah. Kada usah bepadah pak, ada usah bepadah-padah, ada usah. Durian tah baunya bau harum. Insya Allah amun bujur-bujur durian, ya kalau pasti ketahuan, pasti keciuman. Sebaliknya tikus mati bebau kalau akhirnya ketahu meracuni tikus. Sekalinya di bawah manakah haro ketahu tikus. Nah, jadi kita nih membawa diri kita nih, ya kah? Mun kita bujur-bujur orang nang baik ketahuan aja. Mun kita jagau maling ketahuan orang juga. Ketahuan aja. Di dunia kada ketahuan, di akhirat ketahuan juga ngarannya ya Allah. Maka akhirat kalau nang iyanya tadi ya Allah, akhirat kita nih nyaman kah, sakit kah, masuk surga kah, masuk neraka kah kita nih, itu kehendak kita ya Allah, kehendak lelakiannya. Cuma berdoa mudahan masuk surga. Saban Jumaat rajin kita berdoa, doa daripada Abu Nawas. Ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi fahab li taubatan waghfir dhunubi fa innaka ghafiruz dzambil azimi. Ilahi lastul firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi fahab li taubatan waghfir dhunubi fa innaka ghafiruz dzambil azimi. Ini doa Abu Nawas. Ilahi, wahai Tuhanku, lastu lil firdausi ahla, lastu tidaklah aku bagi surga firdaus ahlan, ahlinya masuk surga firdaus.
Itu surga Firdaus tuh namanya surga nang kelas VVIP. Lakanya hotel-hotel bintang 5 sudah luar biasa. Seraba ada. Itu diisi oleh pimpinannya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para anbiya wal mursalin, para aulia. Di situ surga Firdaus. Wala aqwa ala naril jahimi, ya Allah ulun kada kuat masuk api neraka jahim. Masuk surga Firdaus kada pantas, tapi kada kuat neraka. Nah ini mak akal juga nih. Wala aqwa ala naril jahimi fahabli taubatan, ya Allah beri ulun taubat, ampuni dosa dan kesalahan ulun. Waghfir dzunubi, ya Allah ampuni segala dosa-dosa ulun. Kita ini bisi dosa mulai ujung rambut sampai ujung batis, pasti ada dosa di kepala, di pikiran. Hendak membunguli orang di mana? Di utak. Di mana utak? Di kepala. Nah. Di utaknya aja nang membunguli orang tuh di utaknya. Nah, dosa di utak tak? Dosa di kepala. Nah. Dosa di mata bisa, ya Allah. Melihat Acil mandi di batang. Sidin mandi bekusuk manarna aja. Tapi di kampung Jawa ini adalah batang banyu. Nah, lain pun tunggu lirang ya Allah. Tapi ada juga dosa di kampung Jawa ini ya Allah. Ba melihatin nang urang nang bohonda tadi. Ya Allah, nang babajukan baju kantat ya Allah. Nah, itu dosa di mata. Amun di handphone pangjar melihatin nang kada bagus tetap jua bado. Nang kada bagus dilihati. Ya kalau napa-napa di handphone isinya nang kada bagus. Mainan lah. Nah, amun mainan itu kada dapat paha, berarti rugi umur kita terbuang-buang nang kada dapat paha. Nah, baik hadir di majelis maulid, tahu di Irsyadul Ibad ini seminggu sekali kah pemulutan? Nah, bagus. Nah, lebih baik kamu hadir ke situ daripada menonton kemos. Menonton Upin Ipin, atau main-main game. Ya kalau main game iya juga. Habis selepe abah nukar kota aja. Janganlah sepalih-palih aja. Ya Allah, bahanu mau udak handphone, bahanu membaca Al-Qur'an, bahanu membaca sholat, bahanu mendengarkan majelis Nah, itu. Kita hidup di dunia ini kada lain adalah disuruh beribadat. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ujar Tuhan. Tidak aku ciptakan jin dan manusia kecuali mereka itu supaya beribadah mereka itu akan laku. Apapun profesi kita, pekerjaan kita, niatakan untuk ibadah. Apa gerak ngaran ibadah? Yaitu melaksanakan perintah Allah. Itu ibadah. Bercari ke pasar, berjualan, itu ibadah. Menapakahi bini anak, maunjun papuyu di mana misalnya di Padang. Cuma papuyu bujur lah, jangan maunjun nang papuyu bisa begincu. Jangan, ya kan?
nang papuyu bujur juga ta, jangan papuyu baging. Nah itu ibadah. Bahuma batanam tanaman itu ibadah. Ya, ibadah tuh ada dua, ada ibadah mahdoh langsung kepada Allah Ta'ala, ada ibadah ghairu mahdoh nang berhubungan lawan makhluk Allah Ta'ala. Pada malam ini panitia ya Allah, ini ibadah. Kenapa? Di tempat ini diadakan kebaikan, dibacakan ayat suci Al-Quran, dibacakan sholawat kepada Rasulullah, dibacakan peringatan maulidnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah ibadah. Disebutkan di antara orang yang ketujuh menghadiri maulid, Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti pernah berkata, man qasada mawdi'an yuqra'u fihi maulidun nabi sallallahu alaihi wasallam faqad qasada rawdatan min riyadil jannah. Siapa menuju satu tempat, masjidkah, langgarkah, rumahkah? Nah, ikam mulai rumah lalu ka musalla irsyadul ibad, yang dibacakan padanya maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sudah dibacakan maulid. Faqad qasada raudhatan min riyadil jannah, maka sesungguhnya dia menuju daripada kebun surga. Dan kebun surga bah bujur juga kajar mendengar Al-Qur'an pahala kada, membaca solawat dapat rahmat kada. Nah, ini lurung ke surga. Menghadiri majelis ilmu pahala kada. Bahkan Nabi pernah bersabda, huduru majelis ilmin khairun laka. Bermula hadir di majelis ilmu pengetahuan khairun lebih baik min salati alfi rakaatin, daripada sembahyang 1000 rakaat, sembahyang sunat 1000 rakaat. Nah, bisalah kita 1000 rakaat sembahyang sunat, bisalah. Ada harapan. Amun dikumpulakan ada aja pang mun dikumpulakan 10 tahun 20 tahun 1000 rakaat juga. Cuma mun sehari semalaman 1000 rakaat kada sanggup kita sudah ya kalau. Nah, wa iyadati alfi maridin, dan lebih baik daripada maelangi orang nanggaring 1000 ikung. Bisalah kita maelangi orang garing 1000 ikung. Nah, kada bi wa syahadati alfi janazatin, dan lebih baik daripada mahadiri malawat 1000 ikung jenazah orang mati. Bisalah 1000 ikung melawat. Nah, bah apa gawian? Hadir di majelis ilmu pengetahuan. Nah, mun bahari di sekumpul ada nang seminggu sekali Ahad sore atau hari Kemis sore mengaji, ujar guru bahari walau seminggu sekali jesirin menuntut ilmu agak hadir di majelis ilmu. Ma'amalakan hadis Rasulullah, ujar Nabi, kun aliman, jadilah engkau orang yang berilmu pengetahuan. Dan kita disuruh Nabi berataan supaya alim, mengetahui ilmu agama. Au muta'alliman, atau orang yang belajar ilmu pengetahuan, belajar berkitab, berbuku, ya kah? Au mustami'an, atau menjadi orang yang pendengar. Nah, alhamdulillah kita ketujuh mendengar majelis au muhibban lahum,
atau yang keempat orang mencintai bagi mereka itu. Cinta kepada orang alim, cinta orang nang belajar ilmu, cinta kepada orang nang mendengar di majelis lalakian babinian. 4 sudah. Fala takun khamisan, jangan engkau menjadi orang nang kalima. Jadi alim kada, belajar kada, mendengar kada, mendukung mencintai kada. Nah, patah lika ujar Rasulullah, patah kena lika. Artinya binasa. Khosirat dunya wal akhirah, ngarannya rugi di dunia dan lebih rugi lagi di negeri akhir. Mudahan kita kawa ma'amalakan sabda Rasulullah sallallahu alaihi. Nah 4 tadi, jadi orang alim atau belajar atau mendengar aja kada berkitab cuma betakun lawan guru. Ini apa hukumnya? Ini kayak apa berudu guru, kayak apa sembahyang nang khusyuk guru, kayak apa sembahyang nang hudur guru, kayak apa puasa nang bagus guru, nang dapat pahala aja seharian kayak apa. Nah, belajar lawan guru larang, guru itulah larang. Syukuri kalau kita ada bisi guru, syukuri. Kayak apa cara menyukurinya? Nikmat Allah ada bisi guru. Nah, belajar lawan sidin. Belajar lawan Munsidin sudah meninggal, sudah wafat, ya Allah, arwah guru seumpul sudah wafat, sudah meninggal, kemana lagi belajar? Sorongan lah. Munnya belajar sorongan, itu bisa syaiton gurunya. Man lam yakun lahu syaikhun fasyaitonu syaikhuhu. Siapa kada berguru bisa hantu syaiton kena gurunya, dibungulinya kena. Mbak pikiran sorong yuk, lalu kena jadi hawa nafsu, lalu syaiton lalu ditakuni orang kena ajinomoto labak babi, apa hukumnya? Haram sedikit jar. Maulah haram sedikit-dikitan. Jadi belajar fikih, belajar tauhid, belajar tasawuf, akhlak, belajar. Ini fardu ain nang 3 macam pak ini fardu ain, per orang wajib belajar. Belajar Al-Qur'an hukumnya fardu kifayah. Ma'amalakan Al-Qur'an hukumnya fardu ain, per orang membaca dengan bertajwid, bujur-bujur. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin wal hadirat yang berbahagia, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan pada malam Isnin tanggal 12 Rabiul Awal amal fil, tahun gajah, dan beliau wafat pun pada hari Isnin tanggal 12 Rabiul Awal. Nah, bahkan apa jar nang diperingati lahir aja wafat kada. Nah, ini ba'adab ya Allah. Sebab para anbiya, para aulia, beliau kada mati, hanya berpindah dari alam yang zahir ini kepada alam yang tersembunyi. Seluruh ruh wali-wali kah, nabi-nabi kah, orang beriman kah, itu akan dikembalikan. Nang mati itu awak jasad. Ya kalau munnya sudahnya dimandii, disembahyangkan di dalam kubur, ruh dikembalikan ke dalam jasad. Nah itu ke dalam jasad, hidup pulang. Ada pernah beberapa tahun yang lewat, ada seorang ulama, tuan guru nang ahli tarekat, setelah dimandii, disembahyangkan, dikapankan, mbah dibuat ke dalam kubur sekalinya apa yo? Hilang orangnya. Kempes kain kapannya, kan ada orangnya. Berarti sidin hilanglah. Hidup.
hidup, bah sudah mati lalu dihidup, mbak buktinya hilang. Ya kalau hilang. Nah, Allah Maha Kuasa. Pada menangisan keluarga, tapi hilang kempes. Kapannya jenazahnya kadada. Nah itu orang nang istimewa. Nah, jadi walaupun seluruh umat ini, seluruh jiwa ini merasai mati, tapi matinya hanya sebentar. Dipertanggungjawabkan gawian kita bakas di dunia napa gawiannya. Nah, nang hilang tadi kemana yuk? Bakumpul lawan orang yang ia cintai di alam barzakh. Nah, amun jasadnya tadi di luang kubur liang lahat berapa sentimeter ada ya kalau kuburan kita tuh sedih, tapi di alam barzakh ini bisa kebun surga, bisa lubang api neraka. Nah, mudah-mudahan kita menjadi hamba yang bertakwa kepada Allah, dan mudah-mudahan lepas daripada siksa kubur dan lepas daripada api neraka dengan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan dengan berkat zuriatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan dengan berkat guru-guru kita. Mudahan jangan sampai awak kita nina disentuh oleh api neraka. Na'udzubillahi min. Makanya kita berdoa siang dan malam membaca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Lepaskan olehmu akan kami akan siksa api neraka. Di antara amalan supaya jangan masuk neraka, ujar Rasulullah, wa man shalla alayya alfa marrah harramallahu jasadahu 'alan nar. Siapa membaca setiap hari 1000 kali membaca solawat, haram jasadnya disentuh atas api neraka. Tapi sembahyang digawi juga bang lah, kalau solawat aja jar sembahyang kada. Nah ini salah nih. Nah, solawatnya, nah kalaunya para habaib ada biasa solawatnya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Atawa nang handap aja lagi mebinian kata juru nang panjang kana handap kah biasa ya? Nang panjang kana handap kah? Nang panjang. Amun kepanjangan kada bagus ya Allah. Tak pusat kena kehandapan kada berasa aja. Nah pas solawat nang handap sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad saja. Kada berbuat sayyidina kada apa-apa, nang penting di hati kita ta'zim, membesarkan, mengagungkan kepada yang bernama Muhammad. Mahabbah, ta'zim, syauq, rindu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika membacanya supaya hati kita ta'zim, mahabbah, rindu kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi. Paling seperempat jam bulihi 1000 kali. Han seperempat jam. Nah, ikam udah handphone berapa jam? Coba baca solawat sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Satu solawat 10 rahmat Allah dapat. Satu solawat 10 diampuni dosa dan kesalahan. Satu solawat diberikan Tuhan 10 derajat kemuliaan di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Mudahan kita dapat topik hidayah ke-7 membaca solawat
kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalakian babinian nang tuha nang anum kananakan banyaki salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat ini kena menjadi nur di dalam kubur, nur batiti di sirat, nur di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Ma'amalakan ayat Quran, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Nah, kiranya sampai di sini aja lah. Ulun uyuh pian panat juga. Nah, situ aja Allah, mudahan ada berkahnya, mudahan ada manfaatnya. Usikum wa nafsi bitaqwallah wal afu minkum. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.